27, 1, 2027. Isa. Sa kaba, ni sa oti tu ni kuku kitaru. Wele, tavale ko tou via levu tou via, tou via vinaka. Wele, sa tu wale, sa mai viniki au tu, mo na kai tagi voli vei. Isa, le Jone, sa triki na nuni au. Le Jone, sa ra lako tacuka, taciqu, sa votu mai au, ravi tu, ravi kemudou tavalequ, le. Jone, le, sa talu mai au, sa. Le, sa le tavalequ, le levu lalai ni matavuvale, au na ravi tu ga yani. Ai, le tavalequ, toto vei au, iko tavalequ, sa oti. Ai, le kaba, ni au sa na taura tiko tale. Ni na lequ kabani. Ni sa kabani, au toki kila mada ga mo baca. Ni na lequ kabani, sa oti vakadua nikua. Ai, le turaga, sa oti tavalequ vinaka, le Jone, Jone, sa oti tu nikua, au vakatatau vosa vei iko. Ai, le. Isa Jone, moce mada kabani, moce. Ai, le Jone, sa toto dina vei au. Isa, le. Beti. Mate tu o ira motoka kei Vakajiga. E vakacava ya na keda rua na mate tu. Bye bye. Love you. Awa. sa dabe na mataveiwekani na neimami Kalou. Ra sa dabe me ra sa mai talaca na wekamuni, na wekadra. Se me sa gole vakadua me sa biuta na vanua e bula voli kina, na vanua e veiqaravi voli kina neimami Kalou, me sa gole yani vei kemuni. Qai marau nodra bula, nodra vuvale, ni qai tiki toka neimami Kalou ena mataka edaidai. Ni mai tekivuna ni tiki loma ni cava vata kei keimami. Tou vakamasa ena nomuni Tamana Jisu na neimami Turaga, neimami iSoro, ka neimami iVakabula. Emeni. Ena Joni 11, 25, 26. Ko i au na tucake tale kei na vu ni bula. O koya sa vakabauti au, kevaka sa mate, ena bula ga. Ia ko koya yadua sa bula sa vakabauti au, ena sega sara ni mate. Imatai Timoci kena wase levu e 6 tikina e 7. Sa sega na ka eda sa kauta mai ki vuravura. A sa dina sara ni sa sega na ka eda sa kauta rawa. Ena yaca ni Kalou na Tamana, na Luvena kei na Yalo Tabu sa veikidavaki tiko ena mataka edaidai. Ni sa bula vinaka, ra bulabula vinaka na liuliu ni tabacakacaka. Vakavinavinaka kina vakatale tiko ga na liuliu ni wasewase o Wainimala ni tiko rawa vata kei keda na mataka vinaka ni siga edaidai. Sa kidavaki keda na mataveiwekani. Eda dabe, eda mai tiko ena sokalou, nona mai talaci e dua na wekada sa yaga sara vakalevu ki na bula oqo, ki na lotu, ki na vanua. Eda mai talaca tiko ena siga levu vinaka ni siga edaidai. Ni mani tiko veikidavaki tiko vakalekaleka ena mataka vinaka ni siga edaidai, Wainibalavu, sa vasaka na kena levu. Dua ituvatuva ga ni oti ga na sere ni tacake, oti ga sa na soli sara na vosa, ni oti ga na vosa sa na soli sara vua na italatala. E qai wasea vei keda na vosa ni Kalou ena mataka vinaka ni siga edaidai. Noda sere me tekivu tiko kina noda sokalou ena mataka edaidai na 175. Ke sa kune sere qo me na qai tucake me da laga sara vua na domo levu vua na Kalou ni mataka. Ki lomalagi na itikotiko tabu ni Kalou. Tikotiko cecere. Sa dua na nomuni rokovi, sa kilikili nomuni dokai. Sa kemuni na Tamai Jisu Karisito na neimami iVakabula. Sa i kemuni na Kalou ni veikalou, na Turaga ni veituraga. Sa i kemuni na kalokalo valasiga, na rosi ni Saroni, na viavia ni uca. Sa i kemuni a kunekunetaki ena Yalo Tabu. Ni a sucu mai vua na goneyalewa ko Meri. Ko ni a vosota na rarawa ni lewa ni Ponitio Pailato. Ko ni a vakauti kina kauveilatai, ka mate, ka bulu, ka lako sobu ki Etesi. Ia edaidai na neimami Kalou, ko ni sa tiko ena liga imatau ni Kalou kei na Lami. Ni sa waraka tale kina na siga mo ni lesu tale mai kina, ni na mai kauti ira, ira na nomuni tamata na neimami Kalou. Ni sa dabe ena mataveiwekani ena mataka vinaka ni siga edaidai. Dua na nakinaki, ni sa kila vakavinaka na neimami Kalou. Nona sa mai kacivi e dua na nomuni tamata me lesu tale yani ki na ivakavakacegu ni sa veivakarautaki kina na neimami Kalou. Ni qai maroroya na nodra bula na mataveiwekani, na duidui ni vanua era cavutu mai kina. Keimami sa masulaka na nodra bula vei kemuni, ni qai maroroi ira ka taqomaki ira. Vei iratou na lewe ni vuvale, ratou sa masulaka na nodra bula vei kemuni ena mataka edaidai. Ni sobu na vakacegu, ni sobu tiko Turaga na nomuni loloma ki na loma ni vuvale. Dina ni sa kacivi na iliuliu ni vuvale na neimami Kalou. Ia keimami vakavinavinaka ni tiko tale e dua na Kalou, na Kalou e dau veimaroroi, na Kalou e dau veitaqomaki, na Kalou ena tiko vata kei keimami ena veigauna taucoko. Sa i kemuni Jisu Karisito, ni ko ni na tiko vata kei keimami ka maroroi keimami na neimami Kalou. Vinaka vakalevu Turaga vei ira na mataveitokani, vei ira na mataveiwekani era tiko rawa ena mataka edaidai. Era kauta mai na kedra kei na medra na neimami Kalou. Me mai yaga ki na cakacaka vinaka ni kena vakasukai na nona bula e dua na nomuni tamata. Me vakavinavinaka ni ko ni na veimaroroi ka veitaqomaki ena nodra bula na neimami Kalou. Vinaka vakalevu Turaga ni ko ni na taleva tiko na neimami bula. Vinaka vakalevu ni ko ni na veivakadeitaki tiko kina na neimami bula na neimami Kalou. Vinaka vakalevu na kena soli na draki ena siga vinaka ni siga edaidai, na siga ni vakasukai qele. Keimami sa vakavinavinaka ga vei kemuni. Vakadeitaka tiko na neimami bula ni veikilai vakayalo kei kemuni ka vakadeitaki keimami me keimami tiko ga vei kemuni ena veigauna taucoko. Keimami sa qai cuva ka masu, sega tale dua na yaca keimami masuta, na yacamuni tabu ga Jisu, na neimami Turaga, neimami isoro ka neimami iVakabula. Emeni. Lako mai na nomuni matanitu. Sa caka na lomamuni vuravura me vaka sa caka mai lomalagi. Solia mai vei keimami ena siga nikua na kakana duidui keimami. Ni bokoca mada na neimami ivalavala ca, me vaka keimami sa bokoca oti na nodra veisei ivalavala ca vei keimami. Ni kakua ni kauti keimami ki na vere, ka ni vakabulai keimami mai na ca. Ni sa nomuni na matanitu, kei na kaukauwa, kei na lagilagi, ka na vuku. Emeni. Noda sere ni taraki na ika 222 ni sere. Oti ga na sere oqo sa kerei kemudou sara na vosa ni vanua, vosa ni vuvale, vosa ni lotu. Dou sa qai veitaratara tiko mai ni oti na sere oqo. 7. Vitu na iVola Koso. Sa mai tucake na siga nikua. Tolu e dua na vosa ni veivakacaucautaki. Vosa ni vakavinavinaka vua na wekada sa mai kacivi na nona bula ena vica na siga sa oti. E lai sara na ka au kila ni voleka tiko. Ka ga au kila ni kevaka o vuli vata mai Vulaga, ka dewa mai ki Viti Levu mai vuli ena Central Fijian, ko sa sega Central Fijian. E dau lako vakavei ni dau so na gauna e vosa kina na tamata. Ka ni vakacava ni gauna eda sa na mate kina, sa na qai muri keda tu na tamata. Dua tale, e dodonu meda kila tiko ni dua na gauna eda na mate. Ia ni gauna eda sa mate kina, sa na sega tale ni dua na ka eda kila. Sa na oti mada kila na veiwekani. Sa sega ni da na vosa rawa. Sa mai talaca tiko ni qo e dua na turaga. E lailai sara na nomu kilai koya mai na nomuni kilai koya ni vavakoso. Ka ga au kila, o tiko ni vola ka au bula tiko. Na neitou mataqali. Dua na itokani dredre. Na gauna keimami sa gole kina. Au a lako mai, au a lako tu mai na bose ni yasana, oti na bose ni yasana, au sa lesu tale. De rairai sa lewa beka ni Kalou. Io, mai tiko meu talaca na wekaqu. Voleka. Levu ni noqu mataqali sa mai taka na siga. Joni e dua na turaga mamalu. E dau lako yani na koro, e dau lai talanoataka ga na tabacakacaka. Vanua e tiko kina, na yaca Joni na Vinadrota. Kena dau na talanoa. Na kena idivi tu nikua. Ni mai vulica e dua sere. Ni baleta e baki dau ni oti Viti. Na bose Viti. Turaga dau vuli sere. Vuli meke. Vosa mada ga kina. Me vosa ka Viti. Voli tiko kina na yaca Joni Vinadrota. Ia, sa mai davo wale. Sa vakavinavinaka mai. Na nomuni mai lomani Joni. Ni mo tukuni koya. Ni mai lomani koya. Ni mai vakani koya. Au dau kaya wasoma. Eda mai tiko, eda mai na veisau. Ia na lotu nei Jisu sa lomani keda vata ena dua na matavuvale. Au kaya, sega ni duidui na dra ni kai Vulaga, vosa ni dui. Se mani roka ni kuli cava eda kena, se vakabauta cava, se vuvale cava eda susu kina. Na noda dra e roka damudamu. Sa vakavinavinaka kina vakalevu ni rawa ni mai tu meu tauca e dua na vosa ni veivakacaucautaki ki vua na wekada ni sa mai talaki. Au sa vakavinavinaka ga vei kemuni na ivavakoso ena nomuni mai lomana na nona bula, na nona vuvale, na vanua e tiko kina. Nomuni mai lomana voli ena veisiga, na ka ni kania, ka ni gunuva. O ni sega ni dau yalo ca se cava beka ena nona toro. Ia, kemuni so na ka e leqa kina o Jone. Au sa via gusudra na lewe ni vanua o Vulaga, ni yalovinaka ni gusu Jone. Kevaka beka so na ivalavala, so na itovo dau baleta vei kemuni, ni yalovinaka ni gusu Jone. Ni sereki koya. Ia, sa na gugu wale na noda mai veivosaki tiko na tale. Ia ko Jone sa leqa. A sega ni rogo na daligana se rai na matana. Kaya tiko na iVolatabu, meda kila tiko ga ni dua na siga eda na mate kina. Ia, sa kalougata vakalevu o Jone ni sa dolava vua na Kalou ka tu. Vanua eda vakanamata tiko. E kaya tiko na iVola ni Dauvunau ni lakolako oqo sa ilakolako tiko. Ka ni dou. Kena levu sara na ka e rawa ni da na vulica mai na bula nei Jone. Turaga mamarau, turaga dauloloma. Lomana na nona matavuvale, lomana na watina. Se vanua cava ga e tiko kina, e rogo tiko ga na domo. Vakavinavinaka vakalevu na yakavi ni siga levu nikua. Ni rawa ni vakadinadinataka tiko sa irairai ni valavala nei Jone. Vakavinavinaka vakalevu. Sa vakavinavinaka. Ke a tiko beka o Jone, o kila ke a dau tiko tiko. Ia, sa oti. Vanua oqo eda na lako kece kina. Sega ni dua na bese. Sa vakavinavinaka ga ni sa kaci na yaco na kaci ni Kalou i Jone. Eda sa na tiko ga o keda na bula. Sa noda itavi. O ira na mate sa sega ni kila tale e dua na ka. Sa noda itavi na bula na ka taucoko. Ia, sa noda itavi na bula. Veitokoni vakalevu. Veilomani vakalevu. Vaka kaya na iVolatabu. Dou veilomani me vaka au sa lomani kemudou. Ni tiko sara na qase ni kakana, ni tiko na tau, ni tiko sara na lewe ni matasere, ni tiko na ivavakoso. O mai tauca tiko e dua na vosa lekaleka me baleta na bula nei Jone. Sa vakasama. Tu so na turaga italatala, tu so na turaga, turaga e Mosi, turaga, turaga. Au tu cake ke na siga nikua, au kaya vei au a kakana, me nomu a vosa ni vuvale. Dua na yasana, e qase o tamaqu, gone o mai Jone, sa mai tala Jone sa nikua. Keirau cavutu mai na tokatoka na were levu, na mataqali na koro moni cake, Fulaga mai. Vata sa kaya oti na vosa ni vanua, turaga Turaga, o Jone susu, susu sa i turaga Turaga mai Fulaga. Ia au saka na wekaqu, wekana, au keirau sega ni susu vata vakalevu kei Jone. Ibalebale na vosa ni vuvale na via cacavuka vuka. Au susu tu ga mai Naitasiri, na koro nei tinaqu. Au sa tu voli ga ino. Sa bera mada niu raica na matasawa nei tamaqu. Era kaya ni matasawa e veinaka. Au sa na kena tu na siwa na kena buku. Au susu tu ga mai Navuso. Io, turaga mai Vesere, na koro nei tinaqu. Kena ibalebale kemuni na veiwekani, ena via cacavuka vuka na noqu kila. Na taciqu tuakaqu sa mada tala toka na siga. Ia au vakabauta, tu na vakuria ga na vosa ni vakavinavinaka. Vei kemuni na ivavakoso i ke, turaga na italatala, iyaloyalo, na mai sarava toka na bogi. Na veika sa mai talanoa tiko toka, mai wasei toka me baleta na bula nei Jone. Me vakananumi au ga na vola nei Paula vei Timoci. Ni sa yaga vakalailai na lotu na bula oqo, vakauasivi na bula sa. Rau mai wasea toka na basika tiko mai na vosa ni reguregu. Ni o Jone, tamata yaga sara vakalevu na lotu. Ena soqosoqo lotu mai Kotuelewa, ratou basika mai na bogi. Ratou mai wasea tiko na veika vinaka. Au a itavi kina o Jone ena loma ni lotu. Ratou valenilotu mai Kotuelewa. Io, iyaloyalo tale au mai sarava na siga levu nikua. Ena matasere rogorogo vinaka. kei na valenilotu rairai vinaka mai lewe na vola o Joni. Kena ibalebale e dina, e dina na iVola Tabu, na veivakananumi tiko o Paula vei Timoci ni sa yaga na lotu vakalailai na turaga oqo, o Washington Kosana. Kena ibalebale kemuni na lewe ni soqoni, ko na via tu cake ga ena siga levu nikua. Meu gusu ga ni vuvale, meu domo ni vakavinavinaka vei kemuni yadudua sara na tiko ena siga levu nikua. Ena bula ni tuakaqu se damu tale ga na siga. Vinaka vakalevu na veitokoni. Vinaka vakalevu na nomu yaga tu, yaga ca tu na nomudou valenilotu e Vatuwaqa. Vaka tale ga kina na valenilotu mai Vatuyalewa, tou basika mai na bogi, tou mai sereka, tou mai kaya tiko na vinaka ni nona dau vakaitavi tu o Joni vata kei ira ena tou valenilotu. Sa wasea tiko o Tui Vulaga na nona vakaitavi o Joni ena matasere levu ni koniferedi. Ia na veika sa rawata tu o Joni. Ia veika e veitetei tu ena siga levu nikua, au tu cake kina ena siga levu nikua meu domo ni vuvale, meu vakavinavinakataka na nomuni tokona tu, laveta tu na bula nei Joni, ni sa mai talaka tiko na siga levu nikua. Sega tale ga ni guilecava meu tusanaka na nona bula, ke tu e dua na nona malumalumu, se tu e dua na nona druka. Au sa domo saka tiko ni vuvale, na nona were levu, kerea saka tiko ni veivosoti. Turaga ni talatala, turaga ni vakatawa, vaka kina kemuni na lewe ni vavakoso Vatuwaqa, ke tu na nona malumalumu na tuakaqu, sa kena tamata ena siga levu nikua meu kerea na veivosoti. Vaka tale ga kina vei Tui Vulaga vata kei keitou na veiwekani, au kerea na veivosoti nei Joni vei kemuni yadudua sara na siga. Keimami tiko saka na ivavakoso, tiko saka na tamata ni Kalou, tou tiko saka na veiwekani Vulaga. Me dua saka tu na noqu yaga ca ni vuvale ena mataka nikua. Sa vakayaga kina levu. solia ko Jiova, sa kauta tani ko Jiova, ia me vakarokorokotaki ga na yaca i Jiova. Io sara. A tiko sobu na itikotiko vakaturaga, na nodra itikotiko na gone turaga Tui Bulaga, na vanua vakaturaga mai Vanuasiu, sa tiko na mataveiwekani. Sobu tale ga na turaga na talatala qase ni ovisa ni wasewase Wainimala. Na mataveiwekani e tiko rawa, na ovisa ni tabacakacaka Vatuwaqa. Au tu cake na mataka nikua meu sudra na italatala ni tabacakacaka Vatuwaqa. Na sa tale tu ga na qase ni vakatawa. Noqu itavi dokai sa tiko ena mataka nikua, meu tauca sa tiko na vosa ni lotu ena mataka vinaka edaidai. Ena vukuna na wekada eda sa mai talaca sa tu ena mataka nikua. Vakalekaleka sara, o Jone era siga dina, era dauvunau, era rawata tale ga na cakacaka vakatawa yaca. O sega ya na itutu vakalotu era tu kina na wekada eda mai talaca sa tiko ena mataka nikua. Vakavinavinakataki sa tiko vakalevu na bula keimami mai bula vakaveimaliwai kei na turaga eda mai talaca sa tiko nikua. E dua na turaga mosimosi na itovo ni nona bula. Era kilai koya vinaka na loma ni tabacakacaka Vatuwaqa, na nona ivakarau, na nona ivalavala. E sega soti ni dau vosa vakalevu. E levu na gauna e dau dredre tiko ga. Sa vakavinavinakataki vakalevu ni rawa ni keimami mai veimaliwai na dua na gauna ena vuku ni cakacaka ni Jisu Karisito ka kacivi keda vata kina ena gauna oqo. Sa vakavinavinaka kina vakalevu edaidai. Keimami ena loma ni vanua vakaturaga sa e Vanuasiu, keimami sa vakavinavinaka ni rawa ni keimami mai veimaliwai kei na turaga oqo ena dua na gauna ena cakacaka ni lotu ka kacivi keimami vata kina na Kalou ena loma sala ni tabacakacaka Vatuwaqa. Au talanoa saka ga vakalekaleka. Ena gauna sa vakarau kina na veitarogi vakatawa yaco. Keitou a lewe vica keitou a kau cake yani na loma ni tabacakacaka Vatuwaqa, keitou lai dabeca na veitarogi vakatawa. Ena loma ni tabacakacaka Vatuwaqa, e a vakavulici keitou sa tuberi keitou sa tiko ga na talatala ni tabacakacaka, me a sa tiko sa na loma ni tabacakacaka na wasewase Wainimala ena gauna oqo. E a tuberi keitou sa tiko ga na vakatawa veivuke. Ni sa lai yaco na veitarogi, sa lai yaco na vanua ni veitarogi, sa keitou sa mani ladeva sara na itutu vakatawa yaco. Era sega tiko ni kila na turaga na talatala ni tabacakacaka. Ni lesu ga mai na veitarogi, au kaya vei Jone, Jone, kedaru me daru na lesu tale e loma ni bai, me daru lai vakaraitaka ga ni daru sa ula baleta na nodra ituvatuva na talatala ni tabacakacaka. Me vaka ni daru vakatuberi tiko ga na vu ni vakatawa veivuke, ka daru sa ladeva sara na itutu vakatawa yaco. Ni keirau gole yani i loma ni bai, vaka era borisi vakalailai na turaga na italatala. Me vaka ni sa qai oti tiko ga mai na bose vakayabaki. Keirau sa sureti koya sa tu mai, me mai dua sa tu ga na neirau kere veivosoti vei ira na turaga na italatala. Tou mai dabe vakalailai na valenisoqo. Ni bera ni keirau vakaraitaka na neirau itukutuku, sa tarogi keirau na turaga na italatala, e cava drau a kopi na gauna ni veitarogi? Au mani kaya ga yani vei talatala, talatala, e sega sara. E dua sara na leqa bibi keirau a vakacavara. E cava ga, e cava ga, keirau na qai vakaraitaka sara. A mani oti a qai vakaraitaki na inaki ni neirau a gole tiko yani loma ni bai. Rau lai sureta sa tu mai na turaga na italatala, rau vakaraitaka vua ni keirau sa mani ladeva sara na veitarogi ni vakatawa yaco. Vica tale na vosa a cavuta na talatala qase, sega ni yaga meu na cavuta ena mataka nikua. Era turaga mosimosi, au sa cavuta oti sa tiko ena mataka nikua, na turaga eda sa mai talaca sa tiko ena mataka edaidai. Sa vakanuinui sa tiko ena loma sa ni vuvale, vuvale nei Jone, i Sai kei na lewe ni vuvale. Sa vakanuinui sa tiko ena mataka nikua. Na turaga oqo e sega ni vakacauoca na kena qaravi na cakacaka ni Kalou. Dua na kena ivakaraitaki, na turaga oqo e dabeca vakarua na veitarogi vakatawa. Na imatai ni nona dabeca na veitarogi, e a sega ni rawata, kena ikarua kena qai mai dabeca vata, mani sa qai rawata na veitarogi vakatawa yaco. Au kaya tiko kina na mataka nikua na loma ni vuvale, e sega ni vakacauoca na turaga oqo, na nona saga tiko ga na tubu cake na nona itutu vakayalo, na bula vakayalo, nona veikilai kei na Gone Turaga o Jisu. Sa vakavinavinaka na dela ni vanua vakaturaga ena mataka nikua, ena vuku ni dua na bula yaga, e keimami mai veimaliwai ena dua na gauna ena veiqaravi na lotu i Jisu Karisito. Sa tiko sobu na itikotiko vakaturaga mai Vanuasiu, na itikotiko na gone turaga Tuilaga, tiko na mataveiwekani, tiko saka na italatala qase na loma saka ni wasewase Wainimala. Tiko na italatala tabacakacaka ko Vatuwaqa. Au tukuna cake meu tukuna vakalekaleka na itukutuku ni bula vakayalo nei Jone ena mataka nikua, sa na balavu sa vakasataka na levu. Vinaka, na noda lesoni sa tu mai na iVolatabu makawa. Dauvunau kei na Wase Levu e 9, tikina e 10. Dauvunau kei na Wase Levu e 9, tikina e 10, vakavoleka kina na rogo. Na ka kece ga sa vakaitavi kina na ligamu, mo kitaka ga ena nomu igu. Ni sa sega na cakacaka, se na vakasama, se na kila ka, se na vuku ena ibulubulu ko koya ko sa lako tiko. Emeni. Kerea na Kalou me qai ceguva na nona vosa, ka qai rawarawa vei keda ena siga levu vinaka ni siga edaidai. Sere ni ka 281 ni sere. Noda sere ni vakavinavinaka, ni vakavinavinaka kei na vosa ni Kalou. Kerea meda qai tucake, meda laga sara vakadua me levu na Kalou. Ena siga levu vinaka. Na sere, da masu. Ni vosa vei keimami na vo ni bula ena mataka edaidai. Ni sa vakananumi keimami na nomuni vosa. Ka kece ga keimami vakaitavi kina na ligai keimami, keimami qo. Ibulubulu ga keimami sa lako tiko kina. Ni ubia na nomuni dra na nomuni vale. Ni duru na siga levu edaidai. Ni vosa vei keimami, keimami sa vakarorogo. Keimami masu sega na yaca tani, Turaga Jisu, me vo. Na ulutaga ni vunau e koto na lesoni Eda sa rogoca na mataka nikua. Ka kece ga e vakaitavi kina na ligamu, kitaka na nomu igu. Sega na cakacaka, se na vakasama, se na kila ka, se na ibulu, se na vuku, ena ibulubulu o koya o sa lako tiko kina. Na ulutaga ni vunau e vakoto oqo. Keda da lako mai, da mai lesu. O lako mai, o mai lesu. Sega ni o lako mai, mai tu vakadua mai nomu koro oqo, a dina tiko kina na iVola Tabu. Sa mai vica na dua na siga tu i matada. Da cabeta na yabaki vou. E vakananumi keda na wekada. Na mataka nikua ni sega ni dina ni noda koro oqo meda tu vakadua kina. Qo dua ga na vanua ni vakavakarau. Vakarautaki iko, vakarautaki au. Vakarautaka na yalomu ni o na lesu vua na Kalou oqo. Ko a talai iko mai ke, a buli iko mo mai vakatawa na nona vuravura ena mataka edaidai. Au na ramati kina na turaga oqo, au sa lai vakaceceva i vanua i Valapala. Tabacakacaka oqo keitou sa via vakavinakataka ni tu ilakolako ni mate ni rogoca na veiwekani. Au lako mai ke na mate ni kauti koya ga. Keitou sa via mai lako vakavuvale vaka e dua na tabacakacaka. A rairai vinaka sa tiko ga. Tikotiko nanoa, wiliwili, tukutuku tiko ga na ivolamata baleta na vuvale levu na tovata. Tiko ga i valenivolavola sa kauwai qiri e dua. Lako mai. Valenivolavola. Lako vei ka, lako mai. Tou sa mai veivosaki. Au sa tukuna oti vei na ivakatawa. Niu sa taura na kena itukutuku na turaga oqo. Keitou na qai cakava na ka tou matanitu na tovata. A keitou veivosaki, sa totolo sara keitou veivosaki nanoa. E vakavinavinaka na yalo veivakarautaki. A keitou veiwaraki tu kea, tou sa waraka tu kina. Na ilakolako na cabe mai. Ka cabe yani kina na ilakolako e vanua e Seu. Nodra vanua na turaga da sa mai tara edaidai. Io, au sa na via vosa ena mataka nikua vei iko sara ga o raici au tiko mai qo. Au sa kaya noqu tabacakacaka ena ilesilesi na vanua ni cakacaka. Sa noqu ivosavosa tiko na gauna oqo. Ni ko tiko vanua ni cakacaka, ni ko sa sega ni sema na lotu. Dua na maumau levu. Ni vakarorogo au vinaka sara tiko. Tayaga. Iqo sara ga sa noda vanua oqo na lotu. Au cabe tu mai lagalaga vesi sa noqu vanua oqo na lotu. E? So vei keda da tiko qo. E, ni cabe ni au ni qo e valenivolavola. Au qai kila ni wekaqu mai Matuku sa qoroqoro tavi mabuku mataka. Opu. Io, kila ni Matuku era tiko mai vei koya. Sega sara ga. Sa dua na veiveleti vei koya, sa dua iko mai. Sa tu caka i vuravura. Mai vacava o malai. Sa veivakananumi tiko vei keda edaidai. Kemuni na wekaqu, sa vosa sara ga vakaveiwekani edaidai. Na vanua eda tiko kina, qaravi tale. Maroroi kina na lotu. Lotu o na maroroi. Baleta au sa raica noqu cakacaka vakaitalatala. Dua na yaca vaqo sa sega ni qarava rawa na wekana. E qarava na lotu. Koya lotu a mai vakalailai yani. Oya sa noqu itukutuku niu lako tiko i ke, au sa mai tukuna tiko. Ni da tiko vanua ni cakacaka, se gati iko na lotu. Nomu vanua na lotu. O na maroroi kina. Cava na sega? Vakaloloma na gosoma. E? Na vakaloloma na ka baleti keda. Na vanua ni cakacaka kei na gauna vou eda sa tiko kina na mataka nikua. Au sa veivakauqeti sara ga vei keda tu qo. So vei keda sa via besebese tiko ni lotu. E? So vei keda sa dau via nona cakacaka. Sa via tutu mai vale. Nomu vale na sega ni qaravi iko. Na maroroi iko na lotu, veiwekani. Na lotu e vakatakila na loloma o Jisu. E? Na lotu e vakatakila na loloma. dua siga. Kevaka bale, au sa veivakauqeti sara tiko kina ena mataka nikua, ka e vakaitavi kina na ligamu, qo, kua ni cegu. Vakayagataki iko vakavinaka, dela ni vanua sa tiko kina. Qarava vakavinaka na Kalou oqo, dela ni vanua daru kacivi kina. Baleta e tu kina kedaru idivi, na muri kedaru, nodaru ivalavala. Na ka kece ga cavuta tiko o koya. Gauna ni sa bula kina, sa dina tiko mai kina. Kevaka bale, au sa veivakananumi keda sara ga edaidai. Kemuni na wekaqu, kemudou na turaga ni vanua seu, keda na lewe ni tabacakacaka o Vatuwaqa. Nomu ilakolako kece, na gauna ni nomu bula, bula tiko, iko lewa. Nomu ilakolako kece. Tautauvata sa dua na itukutuku sa tu ni mataka. Au lai tiko sa dua na koro mai Naitasi ni mataka. E? Dua na noda ilakolako kece tiko oqo, eda lewa. Noda ilakolako tiko. Ko iko via lako se sega? Io, e dua ga na ilakolako o sega ni lewa, e a nomu ilakolako ki na ibulubulu. Emeni. Na vuna qo, Iperiu wase 9, tikina e 27, kaya na iVolatabu, lesi vakayadua ga, mate vakadua na tamata, qai muri na siga ni veilewai. Mate lesilesi vakalou. Mate. O iko kei au, daru sa lesi tu. O yau noqu itukutuku, kemudou na wekaqu mai Veniseu, ena loma ni tabacakacaka qo, ni ko mate dodonu mo ko tatamu i vale. Au sa noqu itukutuku tiko na tabacakacaka qo. Ke o mate tatatamu, dua na mate lako vakalialia, o sotia. Dodonu meu tatau. Dodonu meu tukuna niu sa lako. Kua niu lako vakailua. Dodonu meu kaya i vale niu sa lako. Dodonu meu veitataunaki. Dua na marama e raica tu rara, me sa qai bula toka tiko ga, mo veitataunaki. Me ni mosi bula tolu oti ga, bogi ya. Kida ni mataka. E, vakaci loloma na veitataunaki. Ya na ka dodonu meda tiko kina na tamata eda vakabauti Jisu. Dodonu me matata vei iko kei au, sala daru lesu kina, gauna daru lesu kina. Au sa kaya tiko, rua ga na vanua dau wiri vinaka kina na tamata. Gauna ga ni sucu, gauna ni vakarau mate. Na totoka ni keda irairai dau solia, sa vakarau dua e mate. Na totoka sara ga. Kena ikarua qo, sega ni vakadaroi na ilawalawa. A mai vica na siga me takosova turaga ni vanua e Seuru na yabaki. Ko sega ni vakadaroya rawa na ilawalawa. Sa qai veisiko oti ga na valenilotu qo, soqosoqo ni turaga. Sega ni sucu, au vunau i ke, au noqu qai curu tale tu, au sa lai vakatutusa tale tu. Au noqu qai curu tu vaya, sa yali sara noqu vakasama na veisiko. Ena vuka ni veisiko tu i vale. Dua na tavalequ, tu vaka tu na veisiko. Tu o koya muri tu. Sa vakavinavinaka. Na veisiko tu sa cakava na itokani soqosoqo ni turaga. Sega ni sucu sara ga, sega na lotu i ke. Tu sa lai raici turaga ni vanua e Seuru. Nona davodavo na vanua era tiko kina. Era sega ni rawa ni vakadaroya o koya na ilesilesi. Mata ko dua na ilesilesi. O mate ilesilesi, mo rogoca tiko na wekaqu. Mate ilesilesi. Sega ni rawa ni vakadaroya. Kena ikatolu qo, nomu lako i nomu ibulubulu, lakovi ga vakadua. Ke lakovi vakarua, eso sa na vakarua vakavinaka, kena ikarua na lako kina. Nakita na Kalou me lakovi ga vakadua na ilakolako ni ibulubulu. Baleta mo vakarautaka vakavinaka ni ko lesu ina ibulubulu. Baleta ina taudaku ni bulubulu, waraki iko mai kina Jisu. Ko na Turaga o Jisu, eso vei keda sa tiko, sa via cakitaka tiko. Na yaca ko na Jisu. Kila na gauna bukete tiko kina o Meri, Maciu wase 1. Sa kunekune kina o Meri, sa lai tukuna o Meri vei Josefa. Jo, o yau sa bukete. A? Vakasama na cauravou oqo. A qai dua na ka au vulica, sa dua na cauravou yalovinaka. O koya ke sa tukutuku vei ira na qase ni lotu, sa totogi mate o Meri. Rua na kena totogi mate. Dua, totolo. Qai sega ni tukuna o Josefa vei ira na qase ni lotu. Ka qai cakava o Josefa, sa qai mani nanuma o koya e lomana me biuti Meri vakavuni. E, ke vakawilika na vaciwa e se dua. Sa lako sobu 18, 19, 20. Sa vosa na agilosi Kepirieli vei Josefa. Kaya vua Josefa, koya e kunekunetaki tiko qori e luve ni Yalo Tabu. Baleta na ka e dua ka kunekunetaki na Yalo Tabu o Jisu, sega tale ni dua e Viti qo. E? Dina ni a yaco oti mai vei keitou mai Vanua Levu, se vakatulaka na ka ya. Era tini vei era vakabauta tu, vale vei Jisu era mate. E? Era kusurasura ni soqosoqo ya. E? Koya tauyavutaka sa vaka tale tu na riri ni tevoro. Siga suka mai kina i vale vei Jisu, sa kau nona ivukevuke. Suka ga nikua, na taka mate. E, a dina kina na iVola Tabu. O na Same 20, 17. So ra vanuinui, qiqi ni valu. E? So ra vanuinui na kaukauwa, nodra vuku. Ai, sa qai vosa na agilosi vei Josefa, qai kaya vua, tikina 21. Ena masu donu o koya, dua na gone tagane. Vakatoka me yacana o Jisu. Ni sa i koya ga, rogoci au, o koya e kaya na vosavosa vakaviti qo. Ni sa i koya ga ena vakabulai ira na nona tamata. Mudou na wekaqu mai vanua e seu, keda na veiwekani e Jisu. Sega tale ni dua e vuravura oqo era ni bokoca na ivalavala ca. Jisu. Emeni. Sega tale ni dua vakabulai keda. Sega. O Jisu duadua ga. Ko a kauta mai na lotu Isireli, a vakacabera na kena rarama. 18, 35. Kau a voqa na dela ni vanua, ra vakoro noda qase na veibuca, ratou koro kece tu mai delana. Oti na veikanikani, era vakaisulu, e kauta mai na vuli. Kauta mai na rarama. Vakararamataki keda tu keda. O Jisu. Ko meda tatakumekume kina. Ni vakarau cava na maqo. Kidavaka na maqo. Na wekaqu, a sureti. Sa sega tale dua na ka vinaka sa tu mai vuravura. Viti mo caka qo. Da bau veitalanoataka vakavuvale, keitou sa veitalanoataka tiko vakavuvale. Social issue sa lako tu qo, sa veitubutubu ga. Social issue, na bolebole. E? Raica na veivakamatei sa tu, tou sa baci lai veivakamatei mai Australia, baci tou mai Viti. E, tou veivakamatei na koro, tou veivakamatei tauni, tou sa lai veivakamatei sara mai Australia, vanua tani. Keitou tu ga. E? Eda na vanua sa toso tu kina o keda. Au sa noqu veitalanoa tiko na vuna qori. A rai sa vosa kina vei keda na Kalou na kawa iTaukei edaidai. Sa levu na sesekau. Sa levu na vuki tani. Sa levu na qaravi Kalou matakau. Ni kila na lotu sa tu mai Viti, na dua na lotu vakacava? O sa ni kila na keda iwiliwili, keda sa mai milioni. Keda sa 989 na udolu. Bera ni milioni o keda. A wale ni udolu na lotu. Tamata sa veitoso yani, toso i ke, toso i ke, toso i ke. Lotu Isireli, sa via kaya edaidai. Na lotu qo, rawata kina na bula tawamudu. Emeni. Lotu qo. O, dinadinataka sara mai na lomamu. Tu kina na Kalou qo. E qaravi kina na Kalou qo. Kei na ulunivanua kina. Kalou levu qo, Jisu. Edaidai. Koya qo. Noda vakatutu ni varau. Meda rai kina. Noda inuinui. Da varau kana wale na yabaki vou. Sa tu ena matada. Da vakararavi kina. O vuravura sa sega tale ni dua na ka vinaka sa solia o vuravura. Era na Prime Minister mai lotu na siga vica dau ni tu mai lotu. Era dabe sa tu, keirau via kaya. Ni rau tutu vakavanua, koya e bati au sa turaga. Ra dabe sara tu na rai sara ni vavakoso turaga. Sa sega tale ni dua na ka e tu i Viti. Ni vakabulai Viti. Ra ni oti na ilavo ni matanitu cokovata ko, ra dabe toka. Era nanuma me vakacokotaka na kawa tamata qo kei na vanua qo, sega. Oti. Qo sa tasogo qo na veivuke. Ena vakasama ni dua na social issue qo, na HIV. E? Sa tasogo, sa yacova sara. ya dodonu me tier 1 tu ga. Tier 2 tu ga tu kina o Viti. Tier 1 sa vinaka sara. Tier 2 tu ga tu kina o Viti. Ia qo sa lesu na tolu. Na tolu ya, tasogo taucoko sara ga na katuba. Ko vakamacalataka na Prime Minister. Me bula kina o Viti, sa sega. Mani vakacava na koroi? Mani vakacava na kila? Na gauna qai lesu kina na tamata ki na nona iVakabula, ki na nona Kalou, a cuva vua, a vakasulumi na kena itovo, kena ivalavala, bula o Viti. Kaya, kemuni na wekaqu, siga edaidai au sa via vakananumi keda. Na ilakolako oqo e lakovi ga vakatua. Sega ni vakarua, e vavale. O iko kei au ena mataka nikua, o yau sa domo ni Kalou ena mataka oqo. O na sega kina ni dua ena toro ki lomalagi, o na qai kaya, au sega ni sa rogoca. Ena votu mai lomalagi, screen levu. Vakavotu ni siga nikua. Ni sa domo ni Yalo Tabu. Sega tale bera ni dua e vakabulai keda, Jisu. Nuitaki koya. Vakararavi vua. Qaravi koya. Gu na ligamu, vakaitavi tiko kina. Qai lai cava sara, sa biu kina nomu na ligamu. Na cava meu cakava ena gauna tiko qo, au na bula kina qo? E vica na ka au via dusia. Dua, au via vakananumi iko dua na siga o na mate. Se macala kemuni se gone, o tiko o cei tale. Au sega ni vakarerei kemuni. Vuravura ni mate e tiko kina. Kena ikarua qo, noda ikalawa kece sa kalawa tiko ga ena ibulubulu. Noda kalawa tiko sa kalawa mai na ibulubulu. Kena ikatolu, ka kece o kilai kina, cava ena ibulubulu. E? Ka kece kilai kina, turaga ni vanua se qo, na ibulubulu ga. A lai kilai kina. Kena ikava, kevaka o sega ni vakabauti Jisu, sa nomu icavacava sara ga na ibulubulu. Kena ikalima, kevaka o vakabauti Jisu ka muria nona vosa, keirau na sota kei Jisu ena taudaku ni bulubulu. Kena ikaono, sa sega mai na ibulubulu na veika oqo. Sa sega tale kea na cakacaka. Sega tale kea na vakasama. Sega tale kea na kila ka. Sega tale kea na vuku. Ni sa yaco mai na bogi, mate. Sega ni rawa ena mataka nikua mo qai tu tale, mo kaya, wawa, mo tini na noqu itukutuku ena mataka nikua. Sauma, ukutaka nomu veikilai kei Jisu. E sa via luluqa kei na gauna oqo, turaga na marama. Da vakavinakataka noda veiwekani kei Jisu. Tamata cakacaka vakavatuaga, mo sa rai a dua tu na vula ni vula ni a beka tu mai. Kemuni cabeta na vula o Noveba, Tiseba, ni a iko. 215, ni vuvale toka. Rai a dua na vula ni vula. E? Da voleka i tauni. So da voleka tu a vula ni vula ke tarai keda tale na Maji. Da sa vakaukaulele tu. Ka baleta noda bula mai. Baleta sa vakauqeti. Ni bera o keda rogoci au, sa dua na ka na veimatalotu tu qo, nona sa vakusakusa tiko yani, nona sa vakayagataka tiko noda ivola ni wilivola tabu ni misi. Lakolako bera tiko na lotu Isireli tiko bera, se dua nomu ivola. Au rogoca ni Tiseba, tabo tiko tikina 13 na ivola. E sa vaya na kena totolo. E sa dua na tikina bolebole, sa vici edaidai. Sa veivakauqeti turaga na marama, cauravou, goneyalewa, ukutaka nomu veikilai kei Jisu. Sauma nomu bula vakayalo ni veikilai ena Gone Turaga o Jisu. Tini kena itukutuku. Vakarautaki iko tu veisiga na Kolosa wase 3, tikina 23, 25. Ka kece ga dou sa cakava, kitaka mai na vu ni yalomudou me vaka vua na Turaga. Kakua ira wale ga na tamata, tikina 24. Ni dou sa kila, ni dou sa rawata mai vua na Turaga na ivotavota kei na isau. Dou sa qarava na Turaga Jisu Karisito. 25. Ia, ko koya sa cakava na ca, ena rawata na kena isau. Ni sa ca ka cakava. Ka sa sega ni vinakati vailoa dua na tamata. Sega ni dua e curu botalaki lomalagi. Sega ni dua e curu vaka kece vei iko, so tiko ga ni kea qai lako sega. Sa kena bula sa tiko na. Nona kato, ka na turaga ni vanua se qo, o sa sega ni vanua ni veivutuni. Auci. Ka kece kilai kina. Sega ni voto vata kaya o koya, nona kato. Koya ga. Sa lesu taudua ga o koya. Au sa biuti iko, turaga na marama. O e dua na siga, sa kalawa, mai vou, sa tu vata. Cava tale o nanuma? Cava na ka ya? Cava na ka ena kauta mai na 2020? Au sa tataunaka ga, tata kumekume vei Jisu. Na maroroi kina na noda bula, noda vuvale, o ira na luveda, na bolebole ni ka sa tarai Viti tu edaidai. Maroroi keda o Jisu. Keimami cuva na vakavinavinaka. Ena vakasucuma o koya e dua na gonetagane. Vakatoka me yacana o Jisu, ni sa i koya ga na vakabulai ira na nona tamata, na nona ivalavala. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni a bailia tamata na vuravura, sa vaka na nomu oti. A vo e vica na aua me cabeta na mai vou. Ni sa taleta na wekei keimami, na veitokani, a vakaevei nikua. Ena bora tu ni vakanananu, nodra talei, nodra veiwekani, sa vakavinavinaka. Na nomuni vosa, ni tala na nomuni vosa. Ka kece vakaitavi kina na wekei keimami. Dua na siga. Na ilakolako, na ibulubulu, na kovi ga vakatua. Ilesilesi, a yaga me keimami sa vakarau. Keimami na mate taucoko, qai muri ni sega ni veiwai. Masu Turaga Jisu. 226. A sureti ni sa tu cake. A sega ni vakabulabula. levu ni Kalou, Tamai keimami. Loloma ni Luvemuni, na Gone Turaga o Jisu. Veitotaki, na veivakaukauwataki ni Yalomuni na Yalo Tabu. Sobuti keimami vata edaidai, veisiga kece ga, kakua sara ga ni mudu. Emeni. Sa macaka, sa vica. Ko, ko sara na battery sa tu. We, we, leqa. Tekivu tale. Sega me ka ni wawa, ni kudama kina na motoka. Tara mai na ka. Ha? Io? E ba vakacava? Isa, keimami vakadua. Isa. Tu tiko tu. Switch taka na music. Na on tiko na music. Hey. Nomu sara ni tou vakatotolo tu mai. Qori KB, lako mai keri na KB, ratou sa. Liu mai na lori ni ovisa. Oi, ka lokata na yavana. Sa dokai cake qo. Set. Io, malumalumu tiko na ka qo. Ni sa takali oti e vuravura na yagona na wekada sa qai ciba, ka sa tu ga ena liga ni Kalou. Eda sa mai buluta na yagona, na nuku kei na nuku, soso kei na soso. Ka sa qai vakadinata sara na bula tawamudu ena vuku ni noda Turaga ko Jisu Karisito. Me kakua ni rarawa na lomamudou, dou sa vakabauta na Kalou, dou vakabauti au tale ga. Sa vuqa na tikina ena vale ni Tamaqu, kevaka sa sega ni vaka kina, au sa tukuna vei kemudou, ni kau sa lako me vakarautaka na tikina me nomudou. Ia kevaka au sa lako ka vakarautaka na tikina me nomudou, au na lako tale mai ka kauti kemudou ena vanua kau sa tiko kina. Eda sa masu. Kemuni na Kalou bula, na Tamai keimami vakalomalagi, na nodra veivakacegui na yalo rarawa, na nodra ivakaukauwa na yalo malumalumu, mo ni voleka sara mai vei ira era sa tagi tiko edaidai. Ni sa qai takali e dua na wekadra lomani, ni ra sa vakacegu mai na yalodra, ka vakadeitaki na nodra vakabauti kemuni. O i kemuni sa dodonu sara na nomuni lewa, ka sa tawayalani na nomuni loloma. Ni sa vukica na nodra leqa levu oqo me dau ni veivakacegui vei ira, ka ni sa lesu tale ki na nodra ivakavakacegu. Mo ni voleka ki vei keimami na neimami Kalou, mo ni tokani keimami, ka tuberi keimami na ligamuni sa dauloloma, ka me tuberi keimami na nomuni vakacegu ena siga edaidai, kei na vo ni neimami bula ni kila ni kakua sara mudu. Na vakacegu ni Kalou sa uasivita na ka kece ga sa kilai rawa, me maroroya na yaloda kei na lomada, me na veikilai ka veilomani kina kei na Kalou kei na Luveda ko Jisu Karisito, ka me na tiko vata kei keda ka vakalougatataki keda na siga edaidai, ka vo ni gauna ni bula ka vo, me kakua, me kakua sara ga ni mudu. Emeni. Kavi ni gona on tiko na siri go. E vinaka domodomo ya. Me ubi tale kina. E, Salesi, me mata na bag. Me ubi kina kaya, me kua ni katakata. Ia, malandra. Salesi. O cei? Tutu. Sera bule ko koya. Ko cei? Na duri tu mai ya, va na duri tu mai na vatakarakavi ni. Pea. Nena. Ubi tu mai ko. Wai. Sa ko tu mai tolu na tu. Ko telefoni ke katakata na siga boko. Ke katakata sivia. Simi katakata na siga, ke katakata sivia. Ke vo biuta na fridge on tale. Biu ni valailai ko lesu tale mai. Wai, sega on tale na fridge. Isa ka on tu na sere. Ka taba tu na sini rogo. O ratou na nanuma ni ko tagi.